Auchea pwe achema ei emon ngun rochon kan aninis ngenikich. Ese ereni nepoputan ewe maram, February 4th, 2021, me mi och an Kot kapas ngenikich. Era, poputa ren nuku, asopwano ren nuku. Iwe, a men bless my life. Ina popun ach pwan mochen pwe achema sefani usun an Kot ei niffang, usun an Kot ei umoumoch non Kraist Jises ach Samon. Amen. From faith to faith. Iei ach mwareiti Semach Kot. Sia tongeni era pun ei manau ese much, iwe ach nongonong won ach nuku. How strong is your faith? Ewe umoumoch an Kot non puken Efisos sopun 2, iwe mi affata pun a chok wewe ngeni ei niffang. You don't have to work for it. Iei usun an Kot tong. Ewe a wisen fori ika apwonueta, iwe a fen taweno. Iwe a chok nongonong won ach nuku. Amen. From faith to faith. Iwe, ewe kapas, ika ewe afanafan non ewe fansoun, ua men mwan. Pun usun mi fen affata ngenikich pun 95% ika 98% an ewe chon angang afanafan iwe a chok feito seni kapasen Kot. He did not speak of his own words. A chok pwisin anneanau non ei puken Paipen. Ika puken ua men bless. But I know its words of truth may inspire me. Iwe, a lot of those verses may speak seni puken Romans. Iwe Romans, a blessing to each and every one of us. A pwon anukunuk ngeni ewe mwichen Rom, ika ekkewe souneng chon Rom. Nge e kon nien nongonong won ekkewe chon nonnom nukun Israel, iei rokich, the Gentiles. Ewe kapasen anukunuk fan iten met ewe a fis over 2000 years ago, an Jises ewe mano fan iten aramas meinisin. Iwe kich sia tongeni pwan kapacheno en me ngang, ekkewe sia nonnom nukun Israel. Fan iten om anukunuk. Fan iten om anukunuk won met ewe a fis won ewe irapenges. Met ewe a fis nupwen Jises a ukufu mano, a manau sefan. A pwak ngeni usun manamanen an Kot umoumoch ngenikich. Iwe Romans 12, akwe anneani. Puken Romans sopun 12. Fan iten ena umoumoch kapas. Iei met a apasa. Nepoputan chok ena wokisin, era iei minne. Therefore, e kapas usun an Kot ena umoumoch seni sopun 1 ngeni 11, asopwano 11, fan iten ena umoumoch an Kot ngonuk pwan an Kot ngeniei, iwe a era, iei minne ua pesei ngenikemi ami pwi kana, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, pwe oupwe fangeno inisimi pwe eu asor mi manau o pin fan iten an Kot angang, o i epwe pwapwa ren. Iei usun pun ami fen ngeni Kot. Iwe fan iten ewe umoumoch, eu niffang ngonuk, pwan eu niffang ngeniei, fan iten chok an Kot willingly giving to you. Nge a chok nongonong won om nuku. From faith to faith. Iwe iei met sia mochen sipwe kapas usun. Ach sipwe chok apochokuna manauach. Pun sia sinei pun ei manau, iwe ese mecheres. Iwe fan iten ach etto non ei nenien, sipwe anuku iei wisei ngenikich pun upwe apochokuna. Not me, not the word of God. Ai upwe chok apasa an Kot kapas. Ewe aneani Kot epwe ning, nge kich sipwe pochokun. Ai upwe ani ekis iotek. Before you come, please. In the name of Jesus. Father, my God, through the Holy Spirit, use me, O Lord, as a mouthpiece. Nothing of me, but of you. Iwe sia mochen sipwe kapas won puken Lukas. Lukas. Lukas chapter 14. Are a pun sipwe kan tonong won Kot. Your sword is always with you. Lukas sopun 14. Ren sipwe chiechi won, wokisin 9 ngeni 15. Itenapen mongun ekkana wokisin a era, usun manauen emon noun Jises chon kaeo. Usun manauen emon noun Jises chon kaeo. Sipwe anneani wokisin 25 ngeni 27. Era non eu ran, nupwen eu mwichen aramas mi chommong ra aiti Jises ne fetan o sat ngenir o urenir. Iei Jises a kapas, era, io a feito rei, esap tongeni nei chon kaeo, are esap echeniei nap seni an echeni saman me inan, punuan me noun kana, pwin me fefinan kana, pwan mo me pwisin manauan. Io esap mwareiani irapenges o tapweto mwirin, esap tongeni nei chon kaeo. In the English text, era, whoever comes to me and does not hate his own mother and father, brothers and sisters, if he does not hate, he shall not be my disciple. Iwe, ekkei kapas iwe, it's not a little, I don't think he's literally speaking. With Jesus, iwe, he's all about love. He's all about obedience. Puken Efisos, iwe mei pwarata usun, ifa usun manauen kich chon etiwa Kraist ika mochen tapweno mwirin Jises. We are to love like none other. But we cannot experience this kind of love ika pun Jises ese above our own personal relationships. Sise tongeni ach sipwe Let me read Efisos. Efisos sopun 2. Efisos sopun 6, wokisin 1 ngeni 2. Era, ami nau kana, oupwe anneasochisi sememi me inemi non ach Samon. Pun iei met mi pung pwe oupwe fori. Kopwe asamonu semom me inom, iei ewe eu annuk a riri ngeni ewe eu pwon. Ena pwon era, kopwe feioch me manauata won fonufan. Ngang ua nuku pun you cannot love your mother and father like the way God intended it to be, ika pun Christ is not number one in your personal relationship. Ese tongeni om kopwe pwonueta usun ititin netipen Kot, ach sipwe asamonu inach me semach, ach sipwe echeni punuach, nouch. We cannot fori usun met Kot mi intended ach sipwe asamonu ach kei personal relationship, ika pun Christ is not number one. Sia tongeni experience-ini this kind of relationship in our own families, ika pun Christ e rong. Iwe, I believe ei sokkun kinamwe esap wor. Nefinen nau me sam me in, pwan vice versa, tori pwich kewe me fefinach, epwe chok tufichin wor kinamwe ika pun Christ epwe nampa eu non manauach. Ese era pun sipwe koput, nge era i epwe before everything else, iwe everything else shall be added unto you. Everything else will be in your favor. Pun ka become more and more like the teacher. Pun iei usun kich chon kaeo, we are to learn to become like the teacher, iei Jesus Christ. Jesus loves not like no other. Ina pun ika epwe i epwe on top of our own relationships, iwe our own personal relationship epwe pwan eu blessing. Nge epwe chok nongonong ika pun Christ epwe above all those personal relationships. Wokisin 21 non na sopun 5, puken Efisos. Era oupwe anneasochisi fengeni nefinemi pokiten oua asamonu Kraist. Ika pun en emon chon asamonu Kraist, pwan ina usun nefinach. Sipwe pwan asamonu nefinach. If Christ is priority in our own walk with Him, iwe epwe pwan ina usun nefinach meinisin, nefinach me ach kana famini. Amen. Wokisin 20, ika ena 24, era iei usun chok pwan ekkewe fefin repwe fokkun anneasochisi punuer non mettoch meinisin, usun chok mwichefen a anneasochisi Kraist. Wives, you are to be submissive in a very respectful way. Esap ita wewen nge ekkena pwe oupwe ne etekisonati punuemi kana. No. Ika oupwe ne turunufasei. Nge iei usun an emon fefin mi anomu Kraist non manauan epwe sinei an epwe submit ika respect ewe sam ika ewe husband. Ika pun en emon mi tapweno mwirin Kraist, I'm speaking to my aunties and my mothers, my sisters. And if you want that relationship in your household to prosper, iwe we need Jesus at the top. 25, era, ami mwan kana, oupwe echeni punuemi, usun Kraist a echeni mwichefen o fangeno manauan fan itan. I'm talking to my fathers and my brothers. We are to love with a sacrificial kind of love. Era usun Kraist a fangeno manauan. Epwe pwan iei usuch mwan fan iten punuach kana, fan iten nouch kana. We are to love with a sacrificial kind of love. Amen. Usun an Kraist a mano fan iten ewe mwichefen. Each one, sipwe pwan respect and honor punuach kana, usun chok Kraist a pwan honor ewe church. Amen. If we want our personal relationships to be a prosperous relationship, we need Christ to be at the top of our relationship. Amen. Put Jesus first at all times. Esap ita wewen iwe ka ponuku won famini, no. But if you put Jesus first, your family is right there with Jesus. If you put Jesus first, your wife is right there with Jesus. If you put Jesus first, your husband is right there with Jesus. The way you love Jesus is the way you love your family. This is the way God intended it to be. Amen. Ina popun Jises era pun ika pun kese echeni nap seni om kana relationships, personal relationships, you cannot be my disciple. But if he is, oh, what a wonderful blessing it is. Amen. What a wonderful blessing. Upwe soposopono. Ena puken Luk 24 ngeni 30. Are emon neimi a ekieki an epwe aueta eu imw tekia, epwe akkowen mottiw o kutta fite ukukun niwinin pisekin, pwe epwe sinei are a naf noun moni an epwe tongeni awesano ewe angang. Are esap fori iei usun, esap tongeni awesano ewe imw tekia mwirin an fori nongonongun. Iwe, aramas meinisin mi kuna met a fis repwe poputa ne takiri ewe aramas o apasa, ei mwan a poputa ne aueta eu imw tekia, nge esap tongeni awesano. Eu imw tekia, ika a tower in the English text. Non puken Konfen, ua chok anneani usun ekisap konfen me Solomon fos. Solomon fos wokisin 18, sopun 18 wokisin 10. Solomon fos, ika Proverbs chapter 18, verse 10. Era iten ewe Samon mi napanap a usun chok eu imw tekia mi pochokun. Ewe chon pung a sano non o kuna manau. The name of the Lord is like a strong tower. Praise the Lord. Praise the Lord. Nge ua nuku pun ei muun tekia, usun an Jises ei fos ngeni ekkei mwichen aramas. You see, a tower that is planted in a city, iwe mei overlook, mei kuna meinisin. A tower mei pwan serve a meaningful purpose non ei city. A tower, iwe mei pwan tumunu ewe neni, nge napanon iwe ei tanipi, ika pwe sipwe awewe won ei tower mei fokkot non ei tanipi, iwe mei pwan wor tumunun ewe tanipi iei minne epwe chommong uwan. Plenty fruits. Nupwen ka aueta ei muun tekia. But the most important thing, era kopwe mottiw o anneani tufichum. Kopwe mottiw o anneani tufichum. Ke kuna ei tapweno mwirin Jises. It's an invitation, open invitation to whoever is willing. Open invitation to whoever who is willing. Nge akkochea, mwen kopwe poputa ne aueta ika start building this tower, iei manauach. Ne tapweno mwirin Jises, sit down, mottiw, anneani ika pwe ke mi fen tufich om kopwe fori ena angang. Chommong pwich, semach, fefinach, ese unus ewe imw nge ra pottono. Ra etiwa ewe kokko an Kot. Chommong won pworun, chommong soupetak, chommong soukowa, ikenai ra pwan niwiniti ewe manauen nom. Pwata? Pun rese akkomwen mottiw, anneani ika pwe re mei fen tufich ngeni ei angang. Ei angang mei weires. There is no, ese mecheres. Sipwap kuna mecheres ika sia nonnom ren Jises. When we meet him in his own glory. Ina atun sipwap at peace right now. Iwe ese mecheres. We are building. We are building towards, ika for God's kingdom and for God's glory. Chommong pwich me fefinach, semach, ra poputa ne uku ei imw tekia. Nge ikenai a stop. Ina popun Jises era kopwe mottiw, anneani, anneani pisekuk kana, mwen kopwe poputa ne uku ei imw tekia. Pun ika pun ese na pisekuk kana, iwe ese wor namotan. Pun era met ena, era aramas repwe kuna, iwe repwe, era met, takiri. Pun ese wesino ewe angang. Wewen, a wor chon watiw ewe sekit, pun ra pwan niwiniti ewe manauen nom. If you wanna be my disciple, sit down and count the cost. Count the cost. Salvation mei free ngenikich. Following Jesus comes with plenty of sacrifices. Comes at a very great cost. Salvation, manau esemuch, an Kot niffang ngenikich meinisin fan iten om manau esemuch. Om tapweno mwirin Jises, iwe mei wor niwinin. Mei wor fansoun riaffou, Mei wor fansoun weires, nge epinukunuk, pun one day we will be at peace. Nge that one day has its own time. Right now, where we are to keep building. Jesus ewe napanap. Jesus ewe foundation. We are building for God's glory. We are building for God's kingdom to be here on earth. Amen. We bring heaven to earth. How do we call people to Christ? Epwe pwano won ei manau, ei imw tekia we are building right now. Epwe kartini, nupwen epwe kartini ewe tanipi, epwe chommong uwa, chen, masouta, ekkewe sia anneani non puken Kanatia. The fruit of the Holy Spirit epwe pwa nupwen sia poputa ne, ika poputa ne angang, ne umweta ei imw tekia. A men murinno me mwen kopwe angei ena invitation. Sit down, count the cost. Pun ese och om kopwe etiwa, ese mwo wesino ewe angang nge ka give up. Jesus wants strong and willing sacrificial type of disciples. Sipwe pochokun fan iten ach ei Samon. Iei usun manauen emon noun Jises chon kaeo. This is who Jesus is calling. Era sipwe akkom mommong anneani pisekich kana ika pwe sipwe fen na, pwe sise mochen sipwe pwisin angawa ena aramas ra nenneto, nge sise awesano ewe angang. Sipwe soposopono. Verse 31 ngeni 32. 31 ngeni 32 in the book of Luke chapter 14. Era are emon king me 10,000 noun sounfiu ra feino pwe repwe wanong ngeni pwan emon king me 2,000 noun sounfiu. Ewe king epwe akkomwen motti o ekieki are epwe naf an pochokun, are epwe tongeni wanong ngeni pwan ewe emon king. Nge are a mefi pwe esap tongeni wanong ngeni, epwe tinano noun chon kuno ren pwan ewe emon king, o tungor ngeni won met epwe wor ren kinamwe nefiner me mwen an epwe feito. Brothers and sisters, we are at war. Amen? Nupwen sia etiwa Kraist, sia receive-ini ewe invitation, you better believe it, we are at war. Ikenai, ika pwe ke mei mefi pun ese wor sokkun weires or whatever it is that's challenging in your life, iwe maybe you have made peace with the devil. Nupwen sia etiwa Kraist, iwe we are at war. Era emon king, 10,000, ewe emon king, 2,000, mei fich an ewe emon king epwe mommot. And think about it. Think about it. Is he willing to go to war against 20,000? Because if he is not, then you must make peace. If you are not willing to fight for Christ, you must make peace with the other side. Iwe iei ach kapas eis. Are we at war? Are you willing to follow after Christ? Pun era, we are at war. We must not make peace with the enemy. A lot of us maybe sia Manaueni ei manauen souneng on Sundays. Monday to Saturday, sia make peace with the other life. Sundays, we're all about Christ. Monday to Saturday, sia pwan ekinamwei fengeni me ewe inis. Nge ikenai teururu, sipwene chok manaueni manauen. Sundays, sia anneasochis ngeni ewe Ngunun Kot, serafo, ngeni omon, iwe eni epwe kan pwan wor fansoun ach sipwene pwan mut ngeni ewe inis epwe nemenikich. The minute you have decided to follow Jesus, when you are in a war zone, right now, kich chon fiu fan iten ningen Kot. Nge epinukunuk, but if you have Christ, and if Christ is number one, iwe you are fighting from the victory line. Kraist a fen okufu meinisin. Ina pun ika ke an Kraist tufich, iwe the enemy is nothing but a speck of dust. Ika pun kopwe angangoei met ena om osukosuk, met ena om wochou, om weires, om riaffou, nge kopwe pwisin aea om pochokun, kopwe osupwang. Jises a okufu meinisin, mano, tipis, fonufan. If you use his strength, you are fighting from the victory line. You are a winner if Jesus is number one in your life. We must not make peace. Emon noun Kot chon kaeo epwe fang unus meinisin. Emon noun Jises chon kaeo is willing to die on his own cross. We are to fight to the death. Fan iten Kot. This is who Jesus is calling. Era, we must not make peace, ina mo ika epwe 20,000 soldiers. No, we must fight. Fan iten Kot, fan iten Kraist. Not literally. Nge ua fosun met ekkana mi chiwen osukosuku non manauach. Whatever it is that you're battling, your marriage, whatever it is, if you are fighting from your own strength, kopwe nus. Nge ika pun kopwe aea an Kot chen, an Jises anneasochis, obedience, an Ngun mi Fel emwen, where it's gonna be a blessing. Amen. Ewin Piter, chok pwan anneani Ewin Piter. Ewin Piter, sopun 5, wokisin 8 me 9. 1 Peter chapter 5, verses 8 to 9. Iei met a apasa. Era, oupwe amonnakemi o mamasa, pun tefin, ewe chon oputakemi, a fetafein usun emon naion mi werewer, nge a kutta io epwe oromor. But this is my encouragement ngenikich. Era, i ewe oupwe u ngeni, oupwe nukuchar non ami nuku. Stand firm in faith. Ewe afanafan, nepoputan ewe maram February, era from faith to faith. Oupwe nongonong fan iten manau esemuch, an Kot ewe umoumoch ngenikich. Faith. I'm victorious in this life right now. Faith. Unukun chok non om nukunuk non ach ei Samon Jesus Christ. Stand firm in faith. Ika sipwe sopweno non last verse, iwe met a apasa? Era ina chok usun, esap wor emon a tongeni mei chok kaeo, are esap fen nuku meinisin minne a anneani. Iei ach ei question. Sia fen nuku meinisin? Have we given everything to Christ? Have we given our own personal relationships fan iten Christ? Our hands, our feet, have we given it to God fan iten an ei kingdom? Have we made peace with the enemy? Era pwe iei chok usun manauen emon noun Jises chon kaeo. Epwe fangounus. Iei ach ei question. Have we given 100%? En me Kot, you guys know the answer to the question. Me and God know my answer to that question. Ach ennetin kinisou ngeni Samach ei Kot. Umoumoch a fang ngenikich through his Son, Jesus Christ. Ach kinisou, sia mochen fangeno manauach fan iten an ei angang. We have given everything. A lot of times I can speak for myself. I'm not 100%. Have you given everything to Jesus Christ? Amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ewe kon a men linger on my heart. Awo, pwe ien epwe sinei. I know, pwe ewe brother, Acho Serafo, ewe youth. Era Jises ua ngonuk. Jises ua ngonuk. Mettoch meinisin mi neniwe, ua ngonuk ikenai. Jises ua ngonuk manauei, ua ngonuk unusen. esap wor ami mecheres. Anan weires. Amen weires. Ata meinisin. Jiowa Kot mi napanap won nang. Sipwe kinisou mwareiti. En nonnom ewe tumunu. Kinisou chapur ngeni ewe kapas ngenikem pachenong ikenai. Ewe kapas eis ngenikem, ka pwan meinisin. Ka pwan tungor, ese mochen anisikem. Ami kewe chon ewe chikitu, ese mochen atapwanetiw, pun am pwe fan meinisin. Pun am pwe choni ika muni ewe pun en mi ammonata ngenikem. En mi ita pun. Ua fokkun kinisou ren ei kapas. Ua efeiochukem. Pwan ach chon fiti ekkei chon uta. Efeiochu ngenikem met ua uta fan asengesin tori ikenai. Anan netipen, pwe epwe napanap, am asapon. Samach Kot, ua pwan fan asengesin ei chon ewe kapas.